Vini echaremos lashon, שיעור תרגול 17. אתם ממלאים את מקומה של רינה בדו-שיח. אמרו, איפה דוד? Onde esta David? Estava aki ayer. Oy deve estar en su kaza. אמרו, היינו צריכים לאכול יחד היום בצהריים. Deviamos komer endjuntos oy a mediodia. Agora no esta aki. Keres avlar kon el amanyana? ענו, מחר יש לי עבודה רבה. תודה בכל אופן. Amanyana tengo muncho lavoro. Grasias de toda manera. De nada. הפכו את המשפטים הבאים מהווה לעבר מתמשך. ראשית, פעלים שמקבלים את הסיומת אבה. אבה, אבס, אבה, אבמוס, אבש, אבן. Yo esto muy bien. Yo estava muy bien. Dani avla muncho. Dani avlava muncho. Mozotros moramos en una kaza grande. Mozotros moravamos en una kaza grande. Tu kantas kantes djudeo-espanyoles, kantes shirim. Tu kantas kantes djudeo-espanyoles? Tu kantavas kantes djudeo-espanyoles? Vozotros kantash bien. Vozotros kantavash bien. וכעת פעלים עם הסיומת ia. Dani kome muy poko. Dani komia muy poko. Yo devo estar en Haifa. Yo devia estar en Haifa. Mozotros keremos avlar en ebreo. Mozotros keriamos avlar en ebreo. Eyos deven estudiar aki. Eyos devian estudiar aki. Vozotros keresh komer? Vozotros keriash komer? עכשיו אשאל אתכם שאלות, ואתם ענו עליהן בחיוב, כמו בדוגמה. Tu estavas ayer en Haifa? Si, estava ayer en Haifa. עכשיו אתם. Eyos avlavan bien en ebreo? Si, eyos avlavan bien en ebreo. Yo morava aki? Si, tu moravas aki. El devia komer kon David? Si, el devia komer kon David. Mozotros avlavamos bien? Si, vozotros avlavash bien. עכשיו תרגיל מאתגר. תקנו את המשפטים כך שהפועל יהיה בזמן הנכון, לפי הדוגמה. Ayer estamos onde Dani. Ayer estavamos onde Dani. זו הצורה הנכונה. Ayer estavamos onde Dani. כעת תורכם. Agora keriamos avlar en ebreo. Agora keremos avlar en ebreo. Dani deve estar en Yerushalayim ayer? Dani devia estar en Yerushalayim ayer? Mi madre venia oy de Selanik, Saloniki. Mi madre venia oy de Selanik. Mi madre viene oy de Selanik. ומשפט אחרון, vozotros kantash ayer muy bien. Vozotros kantavash ayer muy bien. Muy bien, מצוין. עכשיו אמרו את המשפטים הבאים בלאדינו. אתה נהגת לדבר עם המורה. Avlavas kon la profesora. avlavas kon la profesora. אתמול לא הרגשתי טוב. Ayer no estava bien. Ayer no estava bien. דני היה אוכל אצל הדודה שלו. Dani komia ande su tia. Dani komia ande su tia. או onde su tia, כמובן. רינה הייתה כותבת טוב מאוד. Rina eskrivia muy bien. Rina eskrivia muy bien. יפה מאוד, עד כאן, VNIEHRMS לשון, שיעור תרגול 17.